Тіянлы колӧ Gboard клавиатура. Тіян кӧ сійӧ абу, скачайтӧй да пуктӧй сійӧс. Абу дыр, Google Play-ын эм. Водзӧ восьтам тайӧ клавиатурасӧ, то менам Gboard клавиатура. Эм роч кыв, эм инглиш кыв, латиница. И тайӧ кириллица. Сэсся клавиатура весьтын эм шестерёнка, тані. Со сійӧ. Ме сы вылӧ ӧтчыд личкышта, менам воссьӧ настройки. Тайӧ клавиатурасьыс настройкиыс. Бӧръям языки. Тані тыдалӧ алфавит, роч кыв и горулас добавить клавиатуру. Личкам татчӧ, язык поиска. Гижам коми. Коми, перым коми. Бӧръям коми. Сэсся личкам готово, тані горулас. Ми содтім коми кыв. Сэсся ме роч кывсӧ чышка, меным сійӧ оз ков, мыйла ме комисянь гижа рочӧн и комиӧн, меным тадзи кокньыдджык. Бӧр восьтам клавиатурасӧ. И со менам сулалӧ коми да латиница. Со. Сэсся ӧнісянь позьӧ гижасьны комиӧн. Зэв бур.